you're watching German Gyan. My name is Nidhijan and guys, today we are up with the new series. So this series will be speaking series from A2, B1, B2. Yes guys, if you're practicing for A2, B1, B2, in fact for A1 also, so A1 to B2 learners, this whole series is just for you. Every Sunday 8 a.m. this video will be up for you. So this is gonna be the speaking sessions video. In this, one topic will be there which will be very familiar for the B1 and the B2 learners. Even in A2 of course you can practice it. So yes, you have to practice, and we have explained how you have to actually represent this topic as a expression in the exams. If you are giving for the GOET, if you are giving TELC, if you are giving OSG, any exam you have to represent in this way. Like speaking is a pattern. We are here to explain you that pattern, that what pattern exactly you have to follow for gaining marks. So yes, make sure to subscribe German Gyan. If you're watching me for the very first time, then my name is Nidhijan. I'm a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online and offline classes from A1 to C2 all level. We do provide exam preparation, brush up classes, per module practice, what not guys. We are giving you each and everything at one-stop solution, which is German Gyan. Enroll with German Gyan, and today's topic is Arbeit und Beruf. Yes guys, super duper interesting. Let's start the speaking session. Make sure that after listening you have to rewrite it, because by one video we can practice three things: your expression, your hearing and your schreiben. Let's start this video. Thema Arbeit und Beruf. On the screen there are some points written. So these points are basically the structure of your presentation. Means your presentation depends on some structure and you have to follow this pattern or these points. According to this only you are going to present your thema. So the first point is: stellen Sie Ihr Thema vor, erklären Sie den Inhalt und die Struktur Ihrer Präsentation. It means you have to introduce your topic and then you have to tell the structure of your presentation, like what you are going to speak. For example, you can say, first I'm going to discuss the situation in my home country, then I'm going to tell about my personal opinion, then I will tell the advantages and disadvantages. So like this you have to introduce your topic. This is the first point. Second is: berichten Sie von der Situation in Ihrem Heimatland und geben Sie Beispiele. So the second point is that you have to tell the situation in your home country related to the topic. For example, our topic is Arbeit und Beruf. So you have to tell like what the views of persons are in your home country, what they think about Arbeit und Beruf, and you have to give an example. Then third point says: berichten Sie von Ihrer Situation oder einem Erlebnis im Zusammenhang mit dem Thema. So in this thing you have to tell your personal experience related to the topic. Like if you have any personal experience you can tell me, and if you don't have your personal experience then you can tell a experience of your friend also, like you have witnessed this thing, like this you can tell this thing. Then next point says: nennen Sie die Vor- und Nachteile und sagen Sie dazu Ihre Meinung and geben Sie auch Beispiele. So in this thing you have to tell the advantages and disadvantages of the topic, and you need to tell your opinion. For example, you can say like, according to my opinion I think this thing is bad or good. So in this thing you have to basically tell your opinion with an example. And the last point is: beenden Sie Ihre Präsentation und bedanken Sie sich bei den Zuhörern. Means in this thing you have to complete or end the presentation and give a thanks to the person who listened to you carefully. So this is basically the structure which you need to follow when you are presenting a topic in your GOET exam. Now we are starting with the presentation following the points or the structure that we have discussed. Arbeit und Beruf spielen in unserem Leben eine zentrale Rolle. Sie dienen nicht nur der finanziellen Absicherung, sondern geben unserem Alltag Struktur, Sinn und oft auch ein Gefühl von Identität. Für viele Menschen ist die Arbeit ein wichtiger Bestandteil des Lebensglücks, weil sie nicht nur eine Pflicht ist,
sondern auch persönliche Entwicklung und soziale Kontakte ermöglicht. Für mich persönlich ist es wichtig, eine Tätigkeit auszuüben, die mich sowohl finanziell absichert als auch innerlich erfüllt. Ich habe festgestellt, dass Zufriedenheit im Beruf stark mit einem guten Arbeitsklima, der Möglichkeit zur Weiterbildung und einem respektvollen Umgang zusammenhängt. In meinem bisherigen Berufsleben habe ich gelernt, dass ein ausgewogenes Verhältnis zwischen Arbeit und Privatleben entscheidend ist, um langfristig motiviert und gesund zu bleiben. In Indien hat sich die Arbeitswelt in den letzten Jahren stark verändert. Viele Menschen streben nach sicheren Jobs im öffentlichen Dienst oder in großen Unternehmen. Gleichzeitig wächst aber auch das Interesse an Berufen mit gesellschaftlichem Mehrwert oder kreativen Tätigkeiten, besonders bei der jüngeren Generation. Leider sind jedoch nicht alle Arbeitsbedingungen optimal. Überstunden, niedrige Löhne und mangelnde Wertschätzung sind in vielen Branchen noch Realität. Die Kluft zwischen städtischen und ländlichen Arbeitsmöglichkeiten ist ebenfalls deutlich. Zuerst werde ich die Vorteile nennen. Arbeit gibt dem Leben Struktur und ein Ziel. Außerdem kann man seine Talente einsetzen und sich beruflich sowie persönlich weiterentwickeln. Soziale Kontakte im Berufsleben fördern den Teamgeist und verbessern die Kommunikationsfähigkeit. Ein weiterer Vorteil ist, dass beruflicher Erfolg das Selbstwertgefühl stärken kann. Jetzt möchte ich die Nachteile erwähnen. Zu viel Stress oder Leistungsdruck kann gesundheitliche Folgen haben. Viele Menschen empfinden ihre Arbeit als wenig erfüllend, was zu Unzufriedenheit führt. In manchen Berufen fehlt es an einer ausgewogenen Work-Life-Balance, was langfristig belastend sein kann. Außerdem haben nicht alle Menschen Zugang zu fairen und sicheren Arbeitsbedingungen. Ich finde, Arbeit sollte mehr sein als nur ein Mittel zum Zweck. Sie sollte im Idealfall sowohl Freude bereiten als auch sinnvoll sein. Besonders wichtig ist mir dabei ein respektvolles Arbeitsumfeld und die Möglichkeit, persönlich zu wachsen. Auch wenn Gehalt und Sicherheit wichtig sind, stehen für mich Sinnhaftigkeit und Zufriedenheit an erster Stelle. In Zukunft wird es immer wichtiger sein, flexibel zu bleiben und offen für Neues zu sein. Denn die Arbeitswelt entwickelt sich ständig weiter. Das war mein Vortrag. Wenn Sie Fragen haben, beantworte ich sie gern. So guys, how was this video? I hope you enjoyed watching it. We'll catch you in the next one. Till then, keep learning German with German Gyan and stay tuned for the second episode of the series next Sunday 8 am. Till then, keep learning German with German Gyan. Take care.